Oga police, yeah, wetin be this, yeah? You just dey stress me, dey vex me now. Which kind yawa be this, yeah? Why you doing this, yeah? Oh no, oh no. Omo, eh, if you know how dull e dey for UK this kind time, eh? Ah, Easter Sunday. I know say I don dey do my thing, eh? I don dey go church. I don dey praise God. I don dey thank am for everything today, eh? But everybody just dey for house. Ah, no be say anything. If we dey for Naija right now, you know as we go go beach, we go go enjoy, eh? No be small matter. For UK, eh, na very dull matter. Nobody go go anywhere. Everybody just stay for house like jeje. Ah, I no be say anything, eh? E don dull well well. Eh? If I no wan come outside like this, eh? E go boring well well. I no fit lie. Very dull. You know say for Naija na better groove. We go drink Star, we go drink Harp, eh? We go swallow garri, we go drink Alomo. Omo, no be say anything. This place na dull, eh? I no fit lie. Ah, I just dey come outside, make I just dey see wetin dey happen because, eh? I swear, nothing dey happen. Nothing. Nothing dey for TV. Nothing dey for outside. Eh? Everybody just stay for house. Eh? See dulling matter. Abeg, you for Naija, eh? You dey enjoy pass. No be say anything. Anyway, jare, make I dey sing my song. Make I try small enjoy myself, eh? Oh yeah, na happy Easter again, oh.